사보단 니바게 파이 안 쪘다나 마스마스가 판 까리리만 사보법 부카바 파이 하늘에 봐서 개들이 왕 사이리만 따봉이 비시노 사보 승나무서 승마파이 안 하고 무슨 클라이만 파이 안 웃더리네 Haino hai lam sugo khaponi tak toibo song joto doungourtv nai tongna chung tini ground report tui phaikya norok nugui makhana social media belai kheno viral ongui tongkha omongkha hezamara RD block ni bising khobja yasrai kamini kaisa ashram no hnimano lukuni jungjal birman ba hamya rongno nai hamrui tonmani amno tei sing aro sak nai naijingna phainai lukrok baibo kok salaine koklam tai aroni tui dulnai guru ba aroni ma borok baibo sing koklam salainai kaisa kok lukrokno kesana musungo joto dormono jar hamjamung hamjaglayo fiaba kaisa dormono khe tola khiklayo kaisa nangkho kusu kario omahai ngui tongo hasteo fiaba haste tripura haste ne tomung amahai tongmaniya nini dormono bo nung poito sakha hangke buni dormono bo nung poito masanai buni dormo je palon khlai tongmani nokhe norok yafatami monilayo baksa UP Bihar Jharkhand ba shu fiaba tripurani hasteni live ma yarang khorsai ne khangke kaham keno shrai sijagi pheu tripura tamo tongmani tini tamo tong sak baithangni dormo ba sak baithangno poito khaima haino buini dormo no bo poito sadi kaham haime cherdi haino khuk tong ni senglama bai ta bengaidi ta sadi tamga ke jung tiprasa bosong tamkhe tongui phaimani tabuk bo jaga tong amonono lukurokno koksan musung haike sung bisi lerlia bongni khuktino khana lainai je viral lungmani kokno kemniya jotono no poito sadi haike bongni khuktino khana laisinai omo tam bagi mantra mankha bahike pujioi lukurokno hamkraini lama phunugui tong sini hoitaba devguru Paresh salkisa sakam bini video kabang social media rogo bini YouTube ni jini bai thangni YouTube bo viral ngai kabang ma lukurok naijak tong ngai ni salsa salni ni sakang kaini video hoitaba upload ngan lukur sawo bo se thing bo se mondra ba nokeba bo ke bor ni phaika hani dok sungo aw obar rong rogi rok tamro sanum sonnong ni bekhaki rok ang saramu sungo jokhonte ojago o mangni dehar o mang to ani deharia karon jib ketaline ano ani pha Paresh debroma gurudev Paresh debroma ani bufa soyung ano bo ano jib ketalika karon o dehani buma bufa tongo bolkotha tiraja parani hungai borok bo phaike ojao phaino borok jotono nukbaikha joto kahini no semanka ani thago song jotono sabakya nini bosa thikya phunokbaikha imang tei rok jatire potri khai borok jotono saimanjak joto byabahan no saimanjak hunga karon ang borok no thaise koksaka borok jago phaipuru maisai tongpuru ang nini bosaya ang Paresh ni bosa hane ang masaka tomani hunga hai ani phale o jaga se hinga ani nokse o jaga hinga angle te biang thana ba hinga anana phane rok ba phakya ang tamni thanai ani bu phase ano jormori na hinga ani bu ma bu phale orsi tongo boro akoro bu jotton bebak no semanjak hinga se karone bagunya ang joto luku songno no koyo ani babu sekal mane sekal jara shaitan tongnai rok no ani dehero o kasnobo dawoibo khlai mano se karone bagunya ani babu o video no upload khlai du jotono no mukto khlaine ni bagai anu srishti khlakya ani pha Paresh debroma ani bufa namsro sanamoso je ni bekhakti rugo jeta nang babu samane jeta ni nokhungni bekhakti nono na phaine phai hon samane obokai nangkai thana musungya da na tam ang thana musungya hai ani no ke bole o mane o mangni dehar o mane je jeta dehar tongnai o jeta mane bini bumung tuma hini sasinai bini bumung ko tabu debroma je document tongpho risha debroma de parworung ma tongpho gudi hini nyai ang bazar birai pit bar nogo thanga hangke ano buisingwayo o bai beng thana ni hini nyai ano sisi ni pit bar nogo thanga hangke ano buisingwayo o bai beng thana ni hini nyai आंलाय सिसि सिनिया आंलाय बाहायकेला कक सारंनाय बरक बले